Nyoe dalam. Nyan bubông, meunyoe ujeuen, kirih. Nyoe kondisi bubông. Ujeuen, kirih. Ikot na, na, na. Kedua, uroe phon ka berjalan dengan lancar, apa tu? Cok su. Anda. Mak, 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 jaroe, mak. Mandua, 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 mandua. Mak, mak, ada jaroe dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe alhamdulillah bak jeuem poh 12 leubeh kureueng, bertepatan dengan 9 Ramadan, resmi rumoh nyoe kamoe buka untuk droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Koh pita, bah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Nah. Keunoe dah beutôi. Nah, salam serah terima, wah, salam menuju sidroe. Nah, salam, salam, salam. Ada siang. Ya, sidroe, sidroe, sidroe. Ka, ka. Video inoe tu. Jak ju inoe. Nyoe taseurah dua bagi. Nyoe ka tagisa. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah, kasih sayang ya Rabbana, ateueh Nabi panggulée donya, dan segala keluarga, sahabat semuanya. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan demikian acara nibak uroe nyang berbahagia nyoe, itulah penyerahan rumoh bantuan kepada wa geutanyoe. Terima kasih kepada seluruh masyarakat Kampung Balai, ureuëng chik kamoe babandum nyang ka sudi kiranya neulangkah, neupeurame, mudah-mudahan dengan kehadiran nyoe babandum, wa beuseunang até, beugeumbira, beubahagia, juga Ramadan nyang geutanyoe teumpu nyoe beu Allah peutroh sampai troh Idul Fitri nantinya. Terima kasih juga kepada Utoh, Bang Mukli nyang ka sudi kiranya neususah payah sajan kamoe uroe malam, dan kepada seluruh babandum masyarakat, rakan-rakan pemuda-pemuda nyang ka lheueh dari uroe Jumat nyang ka leupah nyoe reuloh sampai uroe nyang berbahagia nyoe. Nyoe kamoe hana meubalah jasa babandum, melainkan kamoe pasrah kepada Allah. Jazakumullah khairan lakum. Mudah-mudahan Allah neubalah mandum-mandum jasa ureuëng droen babandum nyang ka neusumbang melalui tenaga, pikiran ataupun sedekah. Nyoe mandum-mandum nyang ka lheueh neusumbang hana kamoe balah. Baik nyang na di gampông ataupun nyang na di luwa nanggroe. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق النبي الحبيب الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، أما بعد. Yang geutanyoe muliakan kepada Abi, selaku gurée kita bersama, juga Tuha Peuet, juga yang kita muliakan kepada PJ yang halangan untuk hadiri dikarenakan kesibukan. Cuman saleuem daripada PJ dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jadi bacut kata-kata sambutan daripada kamoe, na padum-padum droe penggerak, cuma nyoe geuwakili bak ulôn tuan. Jadi alhamdulillah, nibak uroe nyang berbahagia nyoe bertepatan dengan 9 Ramadan, uroe Senin, bak jeuem poh 11 leubeh kureueng, ka Allah kehendaki, Allah iradah dengan inayahnya, ka sudi kiranya dengan mata lahir dan mata batin, geutanyoe tapersaksikan di hadapan Allah, tapersaksikan di hadapan Nabi Allah Muhammad, ka geutanyoe selesaikan saboh perintah daripadanya dengan geupeugah lé Nabi sibarangkasoe nyang disambung silaturahmi dengan jalan dimeutulông-meunulông, maka lé Allah akan neubuka pintu syurga kepadanya. Alhamdulillah, geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe ka sama-sama tameukalon-kalon dengan jalan tabantu saboh rumoh kepada keluarga geutanyoe wa Kuala, nyang ka mangat keu nyoe nan geuh Hafsah, neh? Hafsah. Ha, nan geuh dengan Hafsah. Jadi, lôn tuan nyoe mewakili daripada aneuk muda. Jadi, bacut informasi ataupun kata-kata nyoe bahwasanya rumoh bantuan nyoe yang intinya bukan dari pemerintah. Nyoe semata-mata swadaya daripada ureuëng gampông Balée yang umumnya aneuk muda. Peue makna aneuk muda? Iyup umu 40 thon. Jadi kon muda status, tapi muda umu. Jadi sumbangan nyoe na nyang dari gampông, na nyang dari luwa nanggroe. Jadi donatur, jeuet takheun ureuëng peunyumbang nyang puncak that lam adat nyoe. Jadi peunyumbang pertama nyoe na padum-padum droe nyang nyoe lôn sebutkan ata rayeuk-rayeuk. Nyang di likot nyan na nyang 100 ribée, na nyang 200, na nyang 50, bahkan na nyang sumbang bak u, bahkan na nyang sumbang labang sikilo. Pokoknya saling bantu-membantu. Yang pertama sekali nyoe peunyumbang utama Abang Dedet. Abang Dedet Kak Li nyan rôh dalam peunyumbang rayeuk. Na geusumbang meulalu ureuëng nyan 3 juta. Nyang keudua, Teungku Ayek. Teungku Ayek, Kak Muna. Nyang Malaya lôn sebut, nyan na geusumbang 1 juta 600. Alian lom Mukadir. Mukadir Rahma. Gobnyan meulalu gobnyan na geusumbang 3 juta. Alian lom Teungku Midi, Cik Di, di Panton. Meulalu gobnyan na geusumbang 3 juta. Alian lom na geusumbang lom di Bang Dun di Malaysia. Bang Dun Wa na geusumbang 20 boh sak seumén deungon hareuga 1 juta 200. Na geusumbang lom nyang rayeuk-rayeuk di Malaya. Teumasuk Teungku Yani, Yani Teungku Yan. Dan na lom peunyumbang Ramadi. Pokoknya ubena Khairi, Imadani. Pokoknya ubena donatur nyang na di Malaysia, nyoe mandum dalam peunyumbang. Teungku Mukti. Pokoknya mandum nyang na di Malaysia. Nyoe mungkin hana lôn data secara detail. Cuman alhamdulillah, nyoe beureukat sumbangan ureuëng nyan kheueh kamoe beurani peugét buet nyang lagée nyoe rupa. Jadi, pakon sampai na timoh, nah, pemikiran kamoe untuk meuyak peugét rumoh lagée nyoe. Jadi bak saboh uroe, kamoe ngon Abang Dun meujak bak pakat Abang Jamal, bak Pasu. Maka meujak kalon dua keunoe. Ban meujak kalon dua geukalon, geukheun. Nyoe bubong ilôn dak meujak tatem peugét siat. Bubong ka tireh dan aleue. Aleue nyoe lhok keudeh 60 senti uyueb. Aleue dasar nyoe lhok uyueb 60 senti. Maka di keutika ujeuen nyoe kon ie ujeuen seumeunarô rot. Inoe tamong dalam, i dalam ka teuntèe dalam nyoe. Jadi cuman geulakèe bak kamoe dua peue. Geulakèe peurtama, geulakèe peugöt bubôk, nyak bèk ujeuen watèe malam, bèk itot lé uroe, dan bèk itamong i luwa keunoe dalam, karena lheueh that dalam. Cuman, i kamoe bak meupura-pura na dasar, meupeugöt video sabe, meukirém teuk keu ureueng bunoe. Karena geupeusan lé ureueng Malaya nyan bak kamoe, apabila buet keuagamaan, tapeugah bak kamoe. Disertai pula amal ubudiyah nyan, miseue pahala keu ureueng nyang sumbang bunoe. Oh, kadang na seulisi paham bacut, bèk meupaké-paké. Beutingat, ureueng nyoe geukalon keu droeneuh karena droeneuh hana sistem meungeuluh. Hana neujak peugah bak ureueng neutulông lôn, hana neujak peugah. Tapi Allah neukeuheundak deungon até lapang droeneuh neuteurima deungon ikhlas neuh. Keuheundak dan inayah Allah, maka target lé uroe meugang. Rupa jih gadôh target, karena han sép biaya. Maka kamoe jak lakèe keudéh Kudèe Bayu bak pat zona keumudahan. Kamoe jak lakèe keudéh bak ngon keudéh u Tanoh Pasie. Pokoknya ubena ureueng nyang jeuet kamoe lakèe, kamoe nyang meulakèe. Karena pakon, buet ata kamoe geurak yakin bak Allah, pasti Allah peutroh deungon doa-doa droeneuh dan doa-doa ureueng syiek babandum. Maka nyoe peusan daripada ulôn tuan mewakili ureueng nyoe babandum, wa, nyoe neuteurimong deungon lapang hati. Ubena keukurangan pasti na kureueng. Nyoe éh noe keumampuan ureueng nyoe, keumampuan kamoe nyang kamoe pangke daripada bantuan ureueng nyoe. Nyoe deungon lapang até, deungon keureundahan até neuteurimong bèk lé neumeupeugah-peugah. Supaya pakon, ureueng nyoe nyang meuseudeukah beujeuet keu amal ubudiyah. Nyoe nyang na kamoe han ék meupeugöt triplek keu bagai loteng, teutapi tenda kamoe péh. Dapu han ék lé kamoe bloe triplek, kamoe meuripée-ripée deungon tamèh awai, bintéh awai kamoe boh di likot. Nyoe aleue nyang kamoe nyan han ék kamoe peuhaleue, nyang mampu kamoe peugasa. Nyoe banmandum keukurangan nyoe, keu segala keusempurnaan, keuseuderhanaan nyoe, nyoe neuteurimong wa deungon lapang até, bèk neumeupeugah-peugah, bèk neupeugah hana jipeugöt meunoe, hana jipeugöt meudéh. Nyoe deungon mutlak ureueng nyoe geuseurah kareuna geukalon droeneuh sabar, tabah, hana meungeuluh, hana meuniak peugah-peugah keuluhan, rupa jih droeneuh sidroe ureueng nyang cukup brat geupandang lé Allah, deungon buktinya ka geupeutok hati hamba kamoe untuk neujak saweue hamba droeneuh. Nyoe kheueh beutanyoe babandum sadari bahwasanya rumoh nyoe, uroe nyoe ka lheueh deungon abéh biaya si 18 juta 640 ribèe. Seudangkan jitamong beulanja bak kamoe 18 juta 444 ribèe 500. Maka 18 juta 640 ribèe 500. Nyan peungeuluaran. Maka seucara spontan, kamoe nyoe mantong meuutang. Mantong kamoe meuutang. Padum keudong utang kamoe? 444 ribèe 500. 444 ribèe 500. Nyoe makanya bak uroe nyoe kamoe peuresmi, karena bèk mungken wa geuminah laju keunoe, karena kamoe mungkinkan untuk neuteumpati rumoh nyang lagèe nyoe rupa, cuman kamoe na mantong teudong utang. Pat utang nyan? Bak tukang nyang hana meubayeue lom péng tukang. Karena péng tukang kon péng ngon gob, jeuet lah tatreun tawoe laju bak rumoh, cuman na teudong utang 444 ribèe 500. Karena abéh bunoe biaya 18 juta 604 ribèe 500. Cuma karena péng itamong 18 juta 240 ribèe 500. Sedangkan péng pengeluaran 18 juta 604 ribèe 500. Maka sisa utang 440 ribèe 500. Nyoe nyang dapat kamoe peubuka bak ureueng droe. Cuman singoh na kadang. Ya, karena nyoe kon ata peumerintahan. Na kadang singoh kamoe meujak kalon rumoh nyang laén lom. Nyoe bèk teuseureh até neuh keu ureueng nyang hana kamoe kalon. Karena pakon? Di kamoe pun hana meutarget nyoe meujak bantu. Karena peusan bunoe. Bukan karena berencana, tapi Allah geukeuheundak kamoe keunoe. Roh meujak saweue. Di wa pi roh meupeugah keuluhan bak kamoe. Di kamoe pih beurani meupeugah bak gob-gob lom. Maka secara sigoe minggu terkumpul dana 14 juta sekian. Sigoe minggu, sigoe Jumat, Jumat keu Jumat terkumpul dana 14 juta sekian, han troh 15 juta. Sedangkan 4 juta teuk nyoe jitamong péng seulepas daripada Ramadan. Sikureueng Ramadan nyoe jitamong péng 4 juta sekian. Maka jumlah mandum dana 18 juta 640 ribèe 500. Mungkin barokon deungon Allah hana meuyak silaturahmi bak syedara kamoe. Nyoe wa kamoe uroe nyoe meulakèe meu'ah. Mudah-mudahan ngon beureukat nyoe tasilaturahmi lagèe nyoe rupa, ya Allah neubuka jalan syeuruga keu geutanyoe banmandum. Karena janji Allah, orang yang qati'ur rahim la tadkhulul jannah, han geupeutamong syeuruga ureueng nyang teuh meuputôh silaturahmi. Kamoe uroe nyoe kamoe sambong silaturahmi deungon jalan meubantu deungon lahé dan batén keupada droeneuh. Kamoe meudoa bak droeneuh, nyoe desya kamoe barokon nyang ka seupôt mata han rôh miak saweue droe. Kamoe lakèe meu'ah beureuek that wa meudesya kamoe deungon Allah singoh. Mampu kamoe yak saweue tapi hana miak saweue. Mampu rupanya kamoe bantu, kamoe hana meubantu droeneuh. Uroe nyoe ka sanggob kamoe bantu. Neuteurimong bantuan kamoe deungon lapang dada, deungon ikhlas, deungon keureundahan até, supaya pakon kamoe nyang bantu dapat syafaat. Droeneuh nyang teurimong dapat syafaat. Moga-moga ureueng nyang bantu nyoe, apakah segi teunaga, apakah segi sumbangan, bahkan pikiran, nyoe terima kasih banyak kamoe ucapkan kepada donatur-donatur banmandum nyang han ék kamoe balah mandum jasa droeneuh. Mudah-mudahan deungon beureukat jasa droeneuh ka neupeuglah tanggong jaweueb kamoe nyang na di gampông nyoe, nyang ka lheueh meuyak kalon droeneuh nyang rupanya serba keukurangan. Mungkin nyoe keuh mantong nyang dapat kamoe sampaikan. Terima kasih sigoe teuk kepada ureueng chik kamoe nyang ka neutem dukung, neutem support, neutem doa kepada kamoe neujak saweue siuroe keu siuroe, sehingga seuleusoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Nyoe keuh mantong nyang dapat kamoe sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Supaya nyak memberkati acara, kamoe lakèe doa bersama. اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا جداتنا أستاذنا مشايخنا لمن له حق علينا ولمن أحسن لنا من أوصانا دعاء بالخير إلينا ولجميع المؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بارك لصاحب وأعط ما نواه وحصل مقاصده. اللهم إنا نسألك خير هذا وخير ما فيه، ونعوذ بك من شر هذا ومن شر ما فيه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة في هذا البيت خاصة وفي سائر عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نستغفرك بعلمك ونستقدرك بقدرتك، فإنك تقدر ولا نقدر وتعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم هذا الأمر خير لنا في ديني ومشفقني له خيرا ثم بارك لنا فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لنا في ديننا ومعاشنا وعاقبتنا وأجل فاصرفه لنا ثم اقض لنا خيرا سوقنا ثم رضينا به بك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فأكثره بك يا أرحم الراحمين. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم، خصوصا سورة الفاتحة، هدية بالغة منا مقدمة نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آل وأصحاب والإحسان إلى يوم الدين، ثم خصوصا إلى أرواح صاحب البيت وتلامذته وآبائهم يا رب العالمين. اجعل اللهم بمحض فضلك وجودك وكرمك عتقا وفكاكا وبركة ومنحة لنا لأنفسهم، واغفر اللهم لنا ولهم سائر القرابة والإخوان، واشملنا في الغفران والفضل يا كريم يا حليم يا حنان يا منان يا راحم يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا وإياهم من النار، لا تجعلنا وإياهم من أصحاب النار. اللهم إن كانوا مسيئين فأسئ بإحسانهم، وإن كانوا مسيئين. Bantu, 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 bantu. Ka beres? Ka beres, ka beres, ka beres. Ka beres.